Okay. Ikaw na una. Describe si Ira. Ay, ikaw una. Bahala Sige ka. na Bahala ba? ka. Ikaw una. Sige, ay. Hi, ay. You know what? Ay, nakarawalat sa, ay, stop sa, na. Ikaw lagi una. Katong KFC, sige ra sad ako. Katong Kids for Christ, okay, Bloom. Tinang, sige jud takuyog, di ba? Si Buano ay. Funny, she's funny. She's funny, with photogenic, grabe. Vain kaayo. So, ana, sige na, Claire. Ako na. Okay. First, si Ira. Kung ano si Ira, dili man. Bitaw, joke ra. Ay, diyon si Ira, grabe diyon ka, o naman, butan? Joke ra, ako naman, pero naman nag-joke, pero, okay, si Ira, butan. Pero, ang one thing na na ako na ma-describe kay Ira is, grabe ni Jack ka bagtik mo drawing. As in, oh my God, grabe ka, wow! Tapos ako, oh my God, kuan ra ako ma-drawing, stick figures, tapos ija kay, grabe na dyan, tawo with the, all the, future architect. Si Ira, grabe ka, guwapa. Oh, si Ira guwapa, ano pa, photogenic, tapos Vain. oo, vain, tapos ato na nagbell na, alas 12 na. Ay, alas 11 pa ba dyan. Tapos si Ira, grabe ka sweet sa ija parents, as well sa friends. Oh, sa parents ka jud kay si Jaraban isa. Unika iha gud amo jud, grabe ka bongga na di ba ay? With all the text and With all that text, grabe. tapos all sayang lamang wala kami kauli. Finals magud na mo next week. Sorry ka radyo ay. Tapos si Ira, may ko lain ma-describe kay Ira. Si Ja, grabe grabe ka religious. Murag kaya ni Jay sacrifice tanan para ra mo apil sa mga conference and all para kay God. Pero away mi pero amo ra jud to. As in kung ano mo maisip na good or tanan synonym sa pretty or gorgeous, si Jana Joon. Tapos may lain. Rich kid. Sige. blank. Bling bling. Okay, next. Si Jana sad balik. Okay, Carm. Wishes. Ikaw na po. Kuya na. Bully. Sige. Wish na ako is again, stay pretty. Maura na. And joke. Pagdali kay Buyan. Sige, sorry na. And koan, your studies, kailangan koan. Hi. Kailangan koan. Dili ka magpa sana Claire, wala na ko kakuan sa akong mga surgaw nun. Kanang Kami jaga be tubig diri, no? responsible enough for your studies and may God bless you. Okay, it's my turn. Hala! Pagsit mo uyan. Sige, pas. Sige. Kuman ay kay 18 namang ka.
tiguyang na ko. Tapos, pero, kuman kay Jao naman kita sa ato adult stage. Okay, backing. Okay, sorry kay nag-uyan. Waya ko saya. Sorry. Ira, kuman kay 18 namang kaw, daghan na opportunities na moabot sa imo life. Ang ako ra wish is stay strong, always be pretty. Sa ijalaong. Pagka-paste ko para pero apil sa to sa wish sa imo. And then I always be a good daughter to your parents, tapos a good friend sa amo, and maski unay mahitabo, always remember na jaon ra ang imo family sa imo and us. Kami, imo friends, imo classmates, and all. Just always look behind your back and we're always there. Then sabi ko line melong. Studies first. Jawa ni pag-uyab-uyab. Batay Ka how? Tapos, may lain. Record. Ano ko line ma-wish sa imo? Sige. Dana, daghan pa birthdays na moabot sa imo life. And tanan imo wishes na imo gi-wish kay amo na kasi ako i-wish kay daghan na, tapos yan ako ba yun ako line isulti. So, amo na kan dyan to. Kung ano yung mo i-wish, tana mahitabo dyan. Tapos, one thing, keep your values, always be good, and all don't change. Then pray, always pray, as in pray good always. Never forget. Oh my god, ako grammar. Forgot. Adyo gud kalimti si Lord and all. Sige ra ko pa nga di. Kabay man nakabasa man ako sa mga status na sa mo to dyan imo mga archi-torture na hashtags and all. I know you can do it. Ako gani nag-struggle ako pero kaya dyan nimo. Unsa ang tama na gifted man ka mo draw and it's your dream. So pursue your dream and happy 18th. I hate you. Joke! Love you, Happy birthday. And apologies kay waya kami kauli. Sorry gajud. And way mo mahimo kay finals na mo. Ikaw ra kan take. Joke. Sige Happy birthday. Leftovers lang. Oy, ako cake and ako invitation ho. Joke, kalimot. Ihatag kay mama. Mas ikaw makalimot taglant ako. Pasag di dyan si John. I know! Haters. Sige, last kay may mamatay na gajud kami kay mag-uyan. Sige na. Happy birthday! 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bye-bye. Happy birthday, Island to. Siliman Church. Huy, Cebu. Ato ho. Diyan. Siliman Church. It's there. And dyan kami sa lawn and nag-uyan na. So, Ciao. bye-bye. Happy birthday. Stay pretty. God bless.